Kumríksudung takam Mising réngamém, ngo ako nolum kolopé lékoda léngkansudungku. Silo ngo thumbnail dém kala kindungai pébong, silo ngo supakké solila duné, viral la duné, Pihu opohoron, odok bikhoy ko nolum kolopé lukan kolo gídungku, ngoluk émpé supak tatbegla dung, Jonai Laimekuri Baikunthapur dok ghotona dém. Édé ghotona dok bikhoy ngo ajjouko lukan kolo gídungku. Aropé Pihu opohoron duné kamané. Supak Pihu opohoron émnam agot doko solil duné kamané. So édém ngo Mising Lutad jugedi, Mising Lutad channel lok video clip ako nolum kolopé léngkan popun nam dung, ko video clip dém kapolai. Émpigélam édé word dé, term dé, ba édé karjo dé, édé execute inam édé agom dé, ngoluk amar so, tani somaj ara so, kintu dung, édémpiné ager gerné, ba édémpiné crime iné, ngoluk record ém kamílo, ngoluk Oxom among mang, Bharot among mang, world among gutei, ngoluk takam sé, ngoluk prithibi soi, mane world soi édémpiné dung. Video clip dém kala nolu bujai tobopé, aropé dungané, kamangané. Odokké aké aké comment no kabegla dung, news lo kabegla dung. Ondho biswas sé émna. Supak édé video clip dém kanggela nolu kindungai pé dungané kamangané, duné kamangané. Odokké aké aké dé YouTuber kídí dé husiar pé video ma bonai takai, so odok légangé. Ngo Baikunthapur ghotona dém nolum kolopé lukan kolo gípoyoka. Jodi YouTuber kídí dé, aké YouTuber kídí jodi husiar dopé video ma bonai mataka, husiar la dulangka émna Mising réngamém information dém bimataka, supak édé ajono kodok poristiti dé kapiyan. Ajono kodok bobishyot dé kapiyan. Jodi husiar la dumataka érade, édémpé husiar la video bonai mataka, édé ajono kodé, odokké bík ané abu dé kapiyan. Édém nolu raijé méngkal kangkílang. Ngo hei buli, édé supakké, supadora émna edgamnam tani dém. Bíar supadora ko émna ngo lukolo gímang. So, news lo kabegla dung bí ajjok mentality defect dak émna. Ngo Serpai dolung lo kuin tatbegla dung, édé sin mentality defect dak émna. So, dopsong kulit mentality defect opé inamna ngo asin sé médak mane, nolu okkomna médak ji comment box do comment bilangka. So, édémíng ngoluk réngamé Baikunthapur dolung raijé, gemur dé okodén émyémílo, bulu tani dém duipella, ajjok gemur dé émna ngolu médung, édémpé duipen mapé proshashon dung bulum somjai panama émna médung, bulum mane duipen mapé bulum duiram duisam gela, bulum proshashon nok information dém biyamílo aidak émna médak. So, aru agom ko je, jodi édé kodém bompak yangkumílo, bompak gekula bí mokéyamílo, so odok doit kapiyan, ngo édémíng ako ludungku, odok doit kapiyan, réngamé. Airupé duk kandak, supak Baikunthapur dolu dém ngolu appíngé kadum gídum supaye. Odokké ngo lékoda ngoluk takam Mising Porin Kébang, TMPK, TMMK, MMK ngoluk dol songothon takam bottan tani kídí dém lupa líkdung, sé case dém aiyopé mimangsa dém malin bote kuka émna ngo asin soki ase líkdung ngoluk méngésunam botta bottan tani kídí dém ngo kumpadung. Sé kidnapping émnam tani kídí dé aro rup duné kamané, so dém ngoluk botta bottan leaders, botta bottan ngolukké takam Mising Porin Kébang lok, TMPK, TMMK, MMK, appíng oino oino dol songothon dung. So, appíngé miligela sé ghotona sém okoruan, aro rup kapirun. So, dém explain boye kupé émna ngo asin soki ase líkdung. Asa ngo video so okai majot do lumur gumur tangmílo, nolu ngom main si pé émna asin soki ase líkdung. So, silok video dé séng aboi, appíng kabong kamílo ngok video sém like, comment, share and subscribe pénam mitpansuyok. Mising réngam huroi. Thank you so much.